ukuthi usimakade siza nempilo yangokuqala. Bonke igama lenkosi. Amen. Thanda zami sekhaya ukuthi uThixo ulona lowo anikwe ukuze sigoduke emhlanganweni sicwele uThixo. Alibonge igama likaJesu. Amen. Ukuze izinto ebesize emhlanganweni zisoyisa kodwa siphume la sicwele amabhongo. Alibonge igama likaJesu. Nayiphina into ibikade imendleleni kodwa uphume emhlanganweni uthi Sathane uyaxoka uyadlula. Kanti udlula ngoba uyazi uba emhlanganweni awuyanga ujingisile izandla. Ndiyambulela ke Thixo, ngicela nje ufutshane kwethanda inkosi thatha nje izwi likaThixo. Amen. Amen. Hallelujah. Mwendwele. Abasekorinte besibini chapter 4. Abakorinte besibini chapter 4. Verse 7 and 8, 9. 7, 8 and 9. Kanti ngizofundela ngikhawulezele. Ixesha lami lincane kakhulu. Mina nexesha lami kakhulu. Ngezuzu njengamashumi amanje esilekileyo. Cela ukuthi uzonifundela ngikhawulezele. Ixesha lami seliphelile. Yeah. Yewe. Kuthatha apostile namandla kaThixo. Ekaloku obutyebusi buphethe ngezitya zodongwe ukuze incamisa yamandla ibe kaThixo ingaphumi kuthi. Siyabandezelwa ngenxa zonke singaxineki, siyathingaza singancami. Naye sichuchiswa asiyekelwa, sikhahlelwa phansi asishatyalaliswa. Amen. Tell us the sisulu. Amandla evela evangelini ayaqiniswa ezinhluphekweni. Ukuthula kubazalwane. Wazoba yini? Ukuthula kwabangcwele. Wazobahalaleli. Ndizalelwe esonweni. Shayisisibi. Ndizelwe. Ngitsuwetse. Ndakhula. Ahula. Senze isono. Hayisadibi. Bala ndiyambulela uThixo. Impakile kwa Modimo. Kakhulu. Ngokuthi. Kauri. Ndizelwe ngokubonakala. Kawusinya. Kodwa uThixo waphinda. Modimo akhutla. Wayizala impilo yakho. Atsala buphilo bakho. Ngezwi lakho. Ngalintsi laha. Ndibulela uThixo. Ile kwanguri. Ndizalwe uThixo Modimo. Ngezwi lakho. Ngalintsi laha. Ndizalwa. Salwa ngumuntu onamandla. Ngimthwala le mali. Ngoba igama lenkosi. Endleleni yokukholwa. Senyaka budumeli. Andidluli ngoba akufiti ubani. Ndisazi. Itsi. Andidluli ngoba akufiti ngobani. Hallelujah. Jesus. Kodwa ndiyancedwa. Impaka yathusa. Ngoba igama likaJesu. Ngibonisa Jesu. Yancedwa. Yathusa. Usana wephezulu. Jesus. Yathusa. Hallelujah. Amen. Impilo nje Uphilo fela. yami yemvelo. Wakabakha. Ayomelela. Hayatiya. Ngoba igama likaJesu. Jesus. Kodwa ndibulela ukuthi uThixo. Modimo. Bulela ukuthi uThixo. Ile kwaure Modimo. Ebuthakathake. Bufokole mbaka. Apha ebuthakathake. Iribo bufokole mbaka. Kodwa uThixo andinike into Umfento enamandla. Enalimahla. Ngoba igama elihle. Hallelujah. Ukuthula kubazalwane. Wazoba yini? Kuthiwa amandla Uthi mahla aphuma. atswa Amandla avela atswa entabeni ezilungileyo. selukile. Amen. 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 Mahla Aphuma atswa ezintabeni
Thixo akangothixo omhlabumandi. Asimudimo. Hallelujah. uThixo Mudimo. enhliziyweni yami Belunyaka. akamkhulwanga. Amuda. Mandelwe. Udizimaka. Ikhona somandla. Mudimo. Mandelwe. Kimakaya. Mandelwana. Kisimnanyele. Yesiko. Yena Jesu kumare. Kamelihle. Mandelwe. Ebuya. Abaile. Likakithabile. Kambo kisathaba. Ibabuhulu bahayi. Isizwa. Habu. Isizwa. Isizwa. Hallelujah. Abanye abantu aphuma atso. Zelukile. Sibani madoda. Amen. Babe ungave usekaweni nje. Habe nesikerekeni. Sina sife sonke. Nelutwe ubuhle. Babe ngazokhulu ngani sithi noko ngathi. Ikabekiri. Abanye abantu abazuva. Batho babangabana uku. Umoya ngcwele bese banceda bebe. Moya halala nathi abathusa bawo. Kodwa kusekaweni. Impaka ikerekeni. Umusele bazonyamezela. Likawusisi batlatisisa. Sekaweni. Ikerekeni. Bebe njalo. Usinjwalo. Amen. Ongekameli. Amen. Umoya ngcwele. Moya halala. Umoya ngcwele. Moya halala. Umuntu Muthi. Sipheke. Uthule bazalwane. Hallelujah. Umuntu Muthu. bazalwane. Bayina. Umuntu Muthu. esohlule. Manje impela ningayazi Ngeke besemthweni sayifiki. uyithetha namhlanje. Iqala ibuka kahle. Abantu abatsha, Batho babasha. otataba. Bondati bana. Amen. Amen. Hey, bahlonishwe. Abahlomphuwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dinento Kinalinto. hlanhla indawo. Halo mfihla mabezisi. Yebazalwane, Bayina. umuntu yakholwa bemandla. Hayida muthu wathumela ube mnandi. Ubone uri. Hayi manje ngathi ndikholwa. Heka Kodwa akuthumele. yabona ngoku Impahana jwale. ndendisiba kuphinini kodwa Kasari ukukhulisa. Umhla fika ufika kule ndawo. sibabensela. Bafuna utata abandethula baqede Bafike bondati babambe abasama. Iveke yakhe. Bafita biki. Wesibini wabuya utata. Yabuyile ndati akhutla. Wabuya. Akhutla. Usana bephezulu. Wabuya. Wabuya phethe into engendisho phakathi kwemoreni. Yebazalwana umuntu Bayina muthu. umoya ngcwele uyawudinga umuntu asetshenzwe umoya ngcwele. Uri muthu usebenza Ngegama likaJesu. Wafika utata. Yazi bantu kumzalwana. Babona kulimoyini. Yazi bantu ikhola ukudala ngishumela. Umuntu beni likhali kurela. Kodwa wafika utata Afika ndati kana kana afike kayo. Aliwobe kamera. Wangathi ufaka inkomo ejiphini. Nika ukanywa khomo mali tupu. Hayi wencwele. Amen. Mela. Dala ngishumela, dala ngikhola. Hali kirela. Hali kirela. Impama hlala afika. Hallelujah. Amen. Hey wencwele. Wala na. Impilo. Kuphilo. Hayi bazalwane. Sheba yini. Impilo kamoyingcwele. Kuphilo babahalela. Yakhula. Ile huli. Hallelujah. Jesus. Yakhula. Hula. Yakhula impilo kamoyingcwele. Babahalela. Yakhula isibindi. Wandala kashala bini. Motu mele. Phila ndongala. Kodwa Sipaka yahlula. Hallelujah. Hallelujah. Ngezinto Kadinto. ekuthi usebenze kahle. Yabisebenza hani? Nyakwa. Jesus. Oya kuphilo bamohalela. Impilo kamoyingcwele. Kuphilo bamohalela. Hallelujah. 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 Ukubona eqala. Ubone high lord. Ukubona eqala. Ubone high lord. Usana kuvalela izifo kuthiwa Ukwalwa mafu. abantwana bayagonywa. Uthe bathu bana batsisa. Kuthiwa abantwana benza njani? Uthi bana betsozwa. Bafisa. Isihlo
yafika imfihlo wafihla sephiri ube izifo sadlisa hore mafa ska kena fika amen ngomo wafihla jwa haleluya Amen. yona lo ciao namhlanje uyo mwingwele haleluya ndima bazalwane yema boba yina bongo ngithi inkosi Bongo baba kuhle ufike wasala phezulu ngoba amandla afika afikile izikolo ayenzathumelo yambulekile yasebula yaselula kahulu yambuleka inkosi yaselula kahulu yaphinda yombuleka yaselula amandla amoyingwele amandla bekholweni abongo Amen. Amandla amoyingwele ngekho Matamo yohalalela. ngamazi uJohn noMateyu Amen. kodwa amandla ngekho Empa matali siyo. ngamqala uGenesis siyophuma esikhilelweni Bakale kholesi. Bakale sello. ngoba thina Ubani runa? manani kuthiwa kuthiwa lemfihlo Uthi kasiphili. siphethe ngesitya sothombe ingayiqala Into aphethe yona yayithole. ike Hayi. akaqonde uphethe ngoni Na uthole. haleluya ukuze amandla Mata. kodwa kusecawe Empa kekereke. amandla Mata. lento siyiphethe Kinto erisere. ngesitya sothombe Ka dijaza ukuze amandla ayo salitsupa. abonakale ingabi ngamandla Uri ethu mata isibe mata. ngoba igama likaJesu kodwa sime ngamandla Ikreme kamata. aphume ezindabeni ezilungileyo Azomanje benzelukile. futhi amandla ayo Mata hape. ibe ngakathi ingabi Mata ngawethu mudimo. hayibo igama likaJesu lithandizweke kuthiwa nasezinhluphekweni Masenyo kiano kusebenza nengozi Kepha lengcebo sinayo ezitsheni zobubi. abukebi abukebi sinabo Jesus. sibuphethe kibili Kepha lengcebo sinayo ngabe sinayo ezitsheni zobubi. esityeni sodongwe Abukhulu kakhulu. ewe Ube ngokubukaNkulunkulu. Ungabuke kuphela kithi. yebo Siyacindezelwa haleluya kodwa siyanyikinyeka. Asinyikinyeki. Siyaqaleka. abanye bosala behlabelene haleluya
nayinye into Ndikayinjoyini ngwe. kodwa amandla Impha amandla. aphume endaweni ehlukile Ezelukile. noma siyadireka Ndikayinjoyini noma siyakhuswa Oriyathenya. kodwa amandla Amandla. aphume endaweni ehlukile Ezelukile. asenza sime Ayesa urire. wahlukana Usibe warwana. impilo wona Ile wawusila. wahlukana Usibe warwana. impilo yesono Ile wasibi. thula bazalwane Hawaza wayina. thula bazalwane Hawaza wayina. ngoba Ngoba ifamily ifangelena. Mandla. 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 Hosana. Hallelujah. Hallelujah. Yisha. Salisa. Qala. Sisu sakho. Tlatsampa hao. Sugcwala amandla. Yisha. Salisa. Umbili wakho. Uphilo bahao. Salisa. Isisu sakho. Tlatsaha. Kalokuhla. Abijotsa. Incwadi esongwayo. Ole mamela. Mamela. Ngoba awungahlanga. Ngani hausatsha. Hallelujah. Uzaba sisingcolisa secaweni. Utlaba motho a senyehile kerekeng. Somanzi uphila phakathi. Amen. Khona ke yathi qathe. Kwatheka Wathi into enziba ntho e etsa hore umuntu angcole sekholwa. motho a be ditshila a dumetse. Ngombe onongena ngoku. Isa Uthi ulo kena hana jwale. enda weqijonga. Moya wa la uri ha o sheba taba ena. Intshanga. Ha intle. Indala. Ke ntho ya kgale. Mamela mona. Umuntu ufika evangeli imani abangaphakathi. Motho a fankela fona ka gare. Bemandelwe. Ba monatetse. Afike guquka A yena. fihle motho a sokoloha. Afika qhume. A fihle a kopanye. Bumnati mona. Mamela. Amen. Uze engcolile. Uhlile a Usele into ezimehlulayo. Uhlile ntho tse mfula. Uyaqhuba. Ha fihla mona wa Mandini. wa hlumela mona. Wazomaya. Motho ha tsamaya. Bekumandini. Sa monati. Engxaki. Andisietse. Khona izinto. Kana tshwetso ya qala ka tsona. Ngoba mandeni. Ile ba motho o be monati ho yena. Ngaphambi kokumandelwe. Motho ya monatetse. Saqale ulungiswe. Utshwantse o lokiswe pele. Natsho saqale ngokumandi. Isiwe ha wa qala monati. Ayalungisi. Pele a lokisa. Uyaphinda lungisa. Ha ke ba Ngoba indlela aziwa ngayo. bane tsela a tsishwa ka yona. Njengomuntu oselungisa. O tsishwa ga ke motho a lokileyo. Akaqala ukulungisa. Kanti ha a so qala. Imbonakalo. Sheba lo ya motho Ulungisile. o lokisitse. Kanti Kukhona izinto. ho na le dintho. Asheshe wangqama. Tshela tata. Wangqina. Apaka. Wahlabelela. A Engakazilungisa. sotse. Khona izinto. Ho na le dintho. Aqale ngazo. Ayela qala ka tsona. Uthula bazalwane. Hallelujah. Paul bazalwane. Are Paul wa ile. Iqala kamoya. Are qala moya. Enyameni na. Ala mena. Bona umuntu O bona motho. eqale ngokuthi uThixo Yesu manje umhle. Qala hore Jesu muhle. Kanti befana uqale walungisa kuqala. Una tshwantse be la lokisa pele. Mani bazalwane. Ye ba pae. Qala ubumandi obu. Monati ba teng. Aye. Uhloye. Aye. Ebuva ngokubuva. Ngenxa yoba uqala uyaphuma. Qala uthi. Kancane aphume. Anyane uthi. Uthi. Athi methi kumandi. Ira uri monati. Ubumandi bakhe. Monati ba teng. Uvele kulahleni izono. Uhlaya abantu Ubumandi bakhe. monati ba hayi. Hallelujah. Abaveli ngobeske wathetha phela. Hayi. Kodwa ubumandi bakhe. Monati ba teng. Uvele enkonzweni yoba. Sebenza yakhe. Uhlambuluka. Awuhlokisa. Awulahla izinto. Awulahla dintho. Awulahla Awusiyela. ubumandi. Abumnati. Igama likaJesu. Hallelujah. Ubumandi bakhe. Monati ba hayi. Utsalwa. Hulwa. Uthemba yini? Uthemba. Ngokuya uyilahla le. Ngawe uzolahla yini?
Ngiphi kona kakhulu kumnandi. Uyaphinda. Waphila. Uyancipha ngapha. Kamane wakhula ngapha. Wahula kanqeni. Hallelujah. Kusasa beva bazalwane. Usana bawuhleba yina. Moyingcwele. Ngohalalela. Bazalwane beva baza kusasa. Bawuhleka njani? Sothi ngiyambulela uSomandla. Sothi kuyaleboha Modimo. Hallelujah. Babantu uSomandla balungena into yenu bazalwane. Amen. Uthi muthandaza. Uraphela. Usithela ngapha kwendaba. Usana. Amen. Hayi bazalwane ingoba umando nabo uzalwa kuncipha kwakhe konakaleni ngexesha uya kuncipha ekonakaleni ngexesha ukhula ngale Thixweni kamkho unsa uyahula. Verse 2 Cela ifundo igqibo hlele manje balo boyiqola. Siyacindezelwa nxa sonke. Kodwa asinyinyekile. Siyaxakeka kodwa asidangali. Siyasingelwa kodwa asidele. Siwiswa phansi kodwa asibhujiswa. uthule ekhaya Tsola phe. Hlela phansi. Shaya. Sengqibile ngoba Uqedile lo. Alobe igama lika Jesu. Uthi Somandla. Uri yana le manda. Bazalwane. Dumela mayi. Siyacindezelwa. Yaqatelwa. Sofika Moyingcwele. Afita mala. Yaqatelwa. Senziwa njani bazalwane? Lezwa zama yina. Siyaqinde. Yaqatelwa. Yaqatelwa. Hallelujah. Siyacindezelwa. Kodwa asindezelwa. Yaqatelwa jwalo. Lento ayisenzile. Ntwa ayenzi bethu. Siyahawuswa. Yasuka. Lento ayisenzile. Ayenzi litho. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Siyacindezelwa. Yaqatelwa. Siyahawuswa. Yathwenya. Siyasingelwa. Yasuka. Kodwa lento ayisenzile. Ayenzi litho. Hallelujah. Oh, Jesus. Asingenzeki into. Ayenzi litho. Hallelujah. Amen. Sihlalishe. Reduce it. Kukhona izinto esehle ezulwini. Thewa ludimo. Ngabe nesilungileyo. Salukile. Niyamanya. Noma niyacindezelwa. Ayisukani madoda. Hallelujah. Oh, Jesus. Noma niyacindezelwa. Kodwa ningathi into enye. Uthula bazalwane. Oh, Jesus. Nikati tap. Nikatile tap. Kade itap yasizulwini. Kulibelezi tap ya ludimo. Ukuthi ngavaleki. Urisi kwale. Ngexesha ngicinezelo. Nakwe ke hateletsweng. Phuma izinto ngapha. Uswa dintho udile. Ezingena kum. Setla honna. Ezintenza ndibe namandla. Se tsawure kubele manje. Usathane uqedile. Sathana le ga qedile. Kodwa Impa. izinto eziphuma pha. Setswa manje. Sindenze ndime. Yenze ke. Hallelujah. Shayema. Ndimanthandwa. Emagrato. Ndingathandwa. Igama lika Yesu. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thethwa kahle. Ndimthethwa kahle. Itephi sapophosa. Itephi salakheleza amandla. Itephi savulekile. Asehla amandla. Uthekelelayo. Noma niyacindezelwa. Itephi yahlohla. Yacindezelwa ngapha. Itephi yahlohla ngapha. Yasusiswa ngapha. Itephi yahlohla ngapha. Yasingelwa ngapha. Itephi yahlohla ngapha. Thiwe ngapha. Itephi yahlohla ngapha. Glory to Jesus.
Hallelujah. Masyakufa. Yasuka. Noma siyazingelwa. Kapokazuma. Noma siyakufa. Kapole asuka. Noma siyinto yonke. Kapole ntozoshe. Siyaqindezela. Siyakhatshelwa. Siyaxakeka. Kodwa siphela imali. Ibarifeli imali. Siyazingelwa. Yatsungwa. Siyadelwa. Yatshelwa. Siyadelwa. Yatshelwa. Usibani bengubanena. Yena ma. Onje. Usibani bengubanena. Banena. Oh hallelujah. Hallelujah. Lezo zinto impanthotseo asiyivali itephu kamoya ingcwele. Arikwali tap ya moyo halala. Lamsana nathi. Sekhothwa kusasa. Hallelujah. Hallelujah. Kwathwa impa awuhambeni wakho. Hawusamayile. Hallelujah. Hallelujah. Kanjani utshwereng samali hantle uyolwana kaini hantle. Hallelujah. Hallelujah. Wena usozoyisaka utahlula kaini. Ngoba itephu ivalekile nje. Ngibona ngathaphi kwalile nje. Ngoba itephu ivalekile. Thaphi kwalile nje. Andisiva niphela amandla. Hakuka kufela amandla. Ndiyazi bekwenzekeni. Akusibe wesayise. Njani? Jwa. Itephu isavulekile. Thaphi kwale isabulile. Sintoni ezivale itephu? Into sekwesi thaphi. Ngoba izwi likaThixo lithi Balizilamo limolire. noma uyaqindezelwa Lika hokhatelesi noma uyadelwa kapo watelwa noma uyashushiswa kapo noma usezinhluphekweni. kapo umathenyo. Ngoba igama likaJesu. Balibisa Hallelujah. Hallelujah. Lento Mthwena noma ngaba likaiba uyahlupheka. wasonye mabela bona Hlupheka. hawusuhle Bazalwane. kubalambayina Hlupheka. hawus sha Awuhlupheka. hawusuhle uyayiva itephu wa ivulekile. ukathaphi buleli Ngoba xa itephu ivulekile ha thaphi buleli ukuhlupheka kwakho usuhle hawo ukuva kushandiva. ukaba usheba Ukuhlupheka kwakho usenya hawo noma uyahlupheka. ikawa usuhle Uba uhlupheka haba usuhle amandla. mata Imali bazalwane. yebambayina haba mata. Hallelujah. Hallelujah. Asinhlupheko. Hey Mario usuhle Ibe ngathi ibe haka ayikho noma ikhona. ayiyo likalite mabela bona Inhlupheko usuhle ayinasisindo. how enabi Itephu elabule ha thaphi kwale xa itephu isaphila. ha thaphi sanse ni butsi Inhlupheko iba into elula. iba nthwebo bubebe Namsebenzi. nthwesa Iba into khathalele engathi ayinamsebenzi. besinamsebenzi. Usale kwaphezulu. Hallelujah. Noma uyacindezelwa. Lika ukhathalesi Ayibazalwane. bayina Ukuhlupheka usuhle kwami wa akunisusi ukuthi hawukusi umuthi ukuhlupheka kwami ha kuko kunisondeza. esa
uyifile. Hayi Nkosi. Hamre. Uyangisondeza. Wangihatamisa. Uyangisondeza. Wangihatamisa. Noma ngiyalambile noma ngihluthi uyangisondeza. Wangihatamisa. Noma ndinemali noma ndinamali uyangisondeza. Ngiyalishelete kapokisina yona. Noma ndinento sonke noma ndinazo uyangisondeza. Ngakisona nithi wangihatamisa. Ngamali kaJesu. Bonke kame namandla. Ngikelwe Ndingalungelwanga. ngilungele sikusalungelwa. Siyakusondeza. Wangihatamisa. Esizinto zonke. Nthosela kawufela. Asindezi ndingasondezi. Yenzi litho. Haleluya. Haleluya. Sathana sevala umnyango. Sathana emnyango. Sathana sevala amehlo. Sathana mbusimasha. Haleluya. Haleluya. Imani bazalwana. Ebamba yena. Ngelixesha. Kanako yena. Umuntu uhlukana noThixo. Umuntu ahlukana noMuthixo. Fini. Ukubahlozi. Inhlupheko. Usutla. Usathana embu. Sathana awuselule. Phezulu. Ibe kawudimo. KoThixo kuye. Ngokawudimo huye. Kalingela xesha uqonda ukumbulala. Kanako yaba xa ubulala. Usathana. Sathana. Axobule nje. Ahluse fela. uThixo engaphezulu kwenhlupheko. Mahlo ahawu abe kawudimo Usolo inhlupheko nobunzima. ubone suhle ulibathatha Ungene nabo. awushabane lona Bebukhulu ngaphezulu koThixo. bebuhulu. Haleluya. Kodwa uma Hayibani moyo halalela. lalela bazalwane. Ndiyamthanda umoya ingcwele. Kamrata moyo halalela. Molweni bazalwane. Umoya ingcwele ndiyamthanda. Moyo halalela kamrata. Molweni bazalwane. Umelamba yena. Yabona kulami zothi xa sangigcine konke ngenxa yenu. Mani bo umuntu mambulukile ti. Ndenzela into umoya ingcwele athi mandiyenze. Ngeza ndwe moya ohalala unlaye tsinyo. Molweni. Haleluya. Umoya ingcwele athi mandiyithini? Yari ngeze Yenza yona mzala. ngeza yona mye. Khohla into eninzi. Ngilibala ndwetse ngathi. Ndenzela umoya ingcwele athi mandiyithini? Ngeze ye moya. Mamela mona. Khona izwi lafunda kwathiwa Unolulise ayibona balwe. bonke abathi inkosi. Wathi asibohle bari mrena. Abazawubona umbuso kathi. Batla bona puso ya Modimo. Ngokwenzayo ukuthanda. Kiba etsa thato. Kamxelele. Uthi umoya ingcwele uthi sukuma. Haleluya uthi yema. Wona uthi xa wena kusukunywa. Jesus. Uyashunyayelwa. Ake usimakathe. Khata mai kasi. Khata mai kasi. Athi umoya ingcwele. Athi umoya ingcwele. Kule ndawo omoya kuyo. Yima ngenyawo. Ibuyi iprocess yasecaweni. Ithi kuhlalwa phansi ngafunyayo. Haza urelo. Soprosisa yasecaweni. Awumiwa usunyayelwa. Sabana. Awema urelo. Athi umoya ingcwele. Haleluya. Ima kule ndawo sukuma. Yema bo. Sukuma. Yema. Sukuma. Yema. Okay, ukusukuma. Awuqedile wema. Athi umoya ingcwele. Moya lori. Athi umoya ingcwele thandaza. Arabela. Kufika into ethi kuwe. Ngekwazi ukuthandaza kuyashunyayelwa. Warelo. Awunakwazi ukuthandaza. Kabathi warabela. Kuyashunyayelwa ngoku. Warelo lona. Thandaza. Uzophazamisa. Athi umoya ingcwele. Lalela. Arabela. Kuyenda kuyo. Ukhona unyenyelo ngsathana. Uma wakho Awuyemi. uthandaza. Urabela. Nalo nenyenyelo. Unomunyaka. Imfihlo. Siphila. Umoya ingcwele. Samoya haleluya. Iyamnyenyela. Iyamhlawula. Iyamsebenza. Sebenza. Jesus. Yo! Moya ingcwele.
injini yalento esiyo Kenjini yantori riyona. mongcwele Moyo halalela. injini yalento esiyo Kenjini yantoyeri uyo. mongcwele Moyo halalela. injini yalempilo Kenjini esiyo yantori iphilange. mongcwele Moyo halalela. ngamandla lento esiyo Mashara ti. mongcwele Halalela. usana kwephezulu Haleluya. mongcwele Moyo halalela. ukulunga kwalento sinayo Umhulu kuntori nalona. yolanda sikathe nje Ilibele sifela. amandla Maxa. aphume ezindabeni Azontabeni. ezilungileyo Zelukileyo. ngabantu bangaxakeka bexakeka saseziphi indaba Babesina itaba divini. ngoba indaba Noma itaba. ezingavele ezulwini Sesasululimo. ziyamchitha uthixo Ikhala mudini. indaba Itaba. azingaphume ezulwini Sesasululimo. ziyayihliphile khona siyabahlamahla jehova siyabusubungwele mamela soyisanga usathane ungasujwana nomatewu uyawulenza noyisisa Hallelujah. asujwana nomatewu ngeke ulinqobele nganto yathi ndazongeda ingumlilo uvalele emathatheni inamandla iyaphila bayamusa
bakuqonde inkosi bakuqonde oku abantu ngobayisibe ntwe imunathi ntwe bathu bathinje abantu abanayo i-change bathu banali change kheqale kuthanda uke urapelwe phi kheqale nje kwenze njani kalo wesenzo hamba yena kheqale kuthanda uqalwe ka urapelwe lonke likaJesu Jesus yena into emandi kakhulu abantu bangxamile alibonke igama likaJesu abantu benze njani na athi bayisenzo hana abantu bangxamile kulungile kodwa bona kuba mnandi andaswe ka urapelwe haleluya ngoba la mona ubeka imali yakho ubeyatshelete enengxaki zakho enali siyesi sakho enoswela kwakho sawu dihloko thandazo wakho enali enomzimbo wento ethile enali buyipulayisa abantu ngexesha uyibeka ngalokho imali yakho iseyile nto Shelete yawo. umake efika omnye efuna i-change uthatha le ngxaki yakho ufake epokothweni lakho siyetsiya hawu ile kanya pokotonya abendiphinde erike phinde hapha ingxaki yakho yiyo le lo mnikelo wakho uthwalise emnelo yonke ingxaki onayo mathathenga litimo wena sebantwana bakho noma kuphi ngawulithi usanayo uyibeka la uyafika lo uyafethangazwa uqalekise ukhithwe zonke into ezingxaki lakhayika yakho nasempilweni yakho nasemzini wakho uyayithatha lo uyashintshela uthatha le ngxaki yakho uyisephothweni lakhe uhamba nawo kodwa na uyaha yona ngikwandiwe thandazwe fe ngaphambi koba pili ulele ekhaya ndiwela phi ngcwele wahala lela xesha liphelile nakho ifinile xesha liphelile ngoba kodwa otata bengekathandazi ngondadi basuka baraphe bengekathandazi hey kodwa impa Nkosi yami umre ebengekhona Dwete yebo lo British match unala amkile spark uyazi kwavela kwavela imfihlo kwesispatch molweni Dwete usispatch nse uyazi isispatch ukethe hlomo ngiyiswere ukethe yofifela ifupere ndwengule mo ifupere wohle asendathweze mona xesha liphelile nako ifiti cela nje ngikupa cela nje umuntu ofuna uYesu cha motho uthi mina ndibuyela kuYesu motho ari nange khotlela cela umuntu othi ndiyabuyela ngikupa motho cela uvela umuntu othi ndiyazinikela yari na cela umuntu othi wadi ngeke ndibe ngumuntu kebeka bamuthu amandla kaThixo mahlabudimo engayigubungelanga impilo asoka apare lapho philo ba khona ukuthandaza noma mnye nje ningeza abantu abaninzi kodwa abe mnye nje othi Nkosi mina ndiyabuyela athi Nkosi mina ingxaki yami nje Nkosi itepi yarusa kodwa ndiyabuyela buyela kuwe kuthi amandla urimata ndihambe ngawo isamalona haleluya yazo umuntu uthi efike ekhaya egcwele amandla omhlangano usathi izinto ekhaya athi sethula imithwalo engekathandazi aqale ngokubhomba engekathandazi kale kawumana phila raphe awumane phila raphe uze emhlanganweni uphume emhlanganweni omnandi uthile kuphuthi wathole munati ubeka into ezawuqhubekisa Sathana abentwe ndawubhisa emnyango usathana igamise Sathana ese awukathandaza awukabeke nemithwalo uyawuthandaza usathana semunqa neso sithixane kusemhlanganweni ngoba uqale ngokubhomba elaqala kawumana phila uyathandaza phila raphe kodwa ndiyazi kanti wasiba untwe awuna kumchitha usathana ngomnye usathana awunakhala Sathana emunga Sathana emungi haleluya ayisengibile ebengekho hani
othi inkosi namhlanje yari kasheku yena. haleluya Hallelujah. ngiyawadinga Kyashonga. uthi moyingcwele ngiyawadinga Angikhala kyashonga. ngiyashulwa lega kodwa nkosi ngiyawadinga Kapita. amandla emfihlo Yasiphindile. afukame phezu kwempilo yakho Afuna kuyabe phila. ngiyawadinga wona Ngokumasha. ngeke ngenze lutho Bengaza litho. zawundweba hlakanipha ndohlulwe kodwa nakubuhlakanipha kodwa mandwela amandla Ipha ngifumana vele imihlalo izawuthi yona nobusaka nofuna ngithethe imihlalo ithi thula singathethi thula ithi zakhe hayi kuphi. indawo zakhe Akuyiphi hanya. Hallelujah. amandla moyingcwele ngicela nami kulinda ungaziqhathi ngikhohle ndawo osuka eduze kwakhe Umuntu uhlole udlule phila hayo. Hallelujah. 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 Phamisa izandla zakho Phamisa abalisa la hawo. moyingcwele Phamisa amathu alona. somandla engcwele Hallelujah. khala hlela phakathi khala uthandaze Hakene Ngicela rapela. uthandaze ngicela uthandaze Kufanele cela umuntu okulenda ngicela athandaze umuntu la Muthu cela akhuma umuntu la cela umuntu la cela umuntu la Muthu akhuma cela umuntu la cela umuntu okulendawo Muthu ayisebenzele kumarapele. wazi into yakho Wena wazi amandla akho wazi amandla. wazi impilo yakho Wazi amandla. wazi ubuthakathaka bakho Wazi amandla. wazi ukuhlupheka nabo wazi futhi isithembiso sikasomandla sizathola amandla kuphela bezilungileyo azokusekela azokuqinisa azokumeleza funa wona kamasona dinga wona masona khala kusomandla ngelela la ushona khona ngalele aphela phamashakho ngalele ashwayela mashakho ngalele yena idinga uye yena ilangasela uye haleluya ayabaphetho baphuma amahle emphethweni angela uye wasinda bamba phetho wakhe azosinda izosinda impilo yakho baba umphetho wasomandla baba umphetho wasimakade baba umphetho wajehova azophuma amandla asithe impilo yakho azophuma amandla baba umphetho babingubo aphuma amandla ayisize impilo yakho wona khona akhona amandla Jesus. Jesus. Jesus.